Karena pakon masuk nyan? Karena hak ék geumita negara nyang sokong internasional. Hak ék geumita. Apa karya? Jadi ureueng luwa nanggroe keureubeuen luar sana 25 ribèe. Luwa nanggroe hana keureubeuen meusidroe pih. Meusidroe dan keureubeuen ureueng luwa nanggroe. Woe, mangat-mangat, cak cok mangat, cok jabatan dulu. Nyang kaya droe. Nyoe berarti kata kunci dua boh. Perjuangan tu hana berhasil, nyang salah ureueng luwa nanggroe. Bèk na salah ureueng luwa nanggroe. Bèk na. Ureueng luwa nanggroe ikot rakyat. Di Beudong Hatu. Kiban ulang. Ditimbak. Mubareh ditimbak. Kiban cara tajak peusalah ureueng lam nanggroe. Kiban dikeunir rumoh geudong. Dipeukosa. Disak alèh-alèh lam lalè. Disak botol sprei lam lalè. Disetrom segala macam. Ya, nyan di rumoh geudong. Di nyan di arah Keundo. Kiban dikek lam lampôh ayu. Bak ureueng jak, bak ceuramah ureueng. Kiban ureueng keureubeuen tu. Bèk peugah salah rakyat hana bela perjuangan, hana lé lawan penjajah, hana lé lawan RI di Aceh. Ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu lamiet deh tu. Bertanggung jawab. Boleh peugah. Bak kakak. Dan bak seluruh di Simpang Beutong kiban ulama di Kobo. Dan kira di bangsa lawan, dan di lawan, lawan. Tapi di luwa nanggroe di masuk. Wak main droe, wak diskotik droe. Happy droe, happy, happy droe. Nyoe lé kupeugah ureueng. Bèk bacut-bacut peusalah lé ureueng lam nanggroe. Bèk bacut-bacut peusalah lé ulama. Nyoe peue kan meunyoe peugah, hana peugah nyoe. Ikoh ureueng teungoh pungo tu. Ikoh-koh lé ureueng teungoh pungo dia peugah haba. Maka lôn kubuka komal droe. Kupeugah haba. Beuneudeungoe lé ureueng, beuneusimak lé ureueng. Jadi keunan ureueng peugah lah ureueng nanggroe nyang teungoh pungo. Atau ureueng awam. Nyoe beuneupeue. Meunyoe peugah ureueng salah lam nanggroe, nyan beutôi ka zalim datang. Hana jiteupeue droe. Hah? Karena ureueng nyang tinggai bak neugara luwa, mangat beubaih keudroe. Tapi lé peugah yom lawan, di hana lawan. Ipeugah paham dong. Nyang keureubeuen rakyat lom. Kaseb keureubeuen rakyat 25 ribèe. Bèk jak peukeureubeuen rakyat lom sia-sia. Nyoe nyang peureulèe lôn peutrang uroe nyoe. Maka 1976 uroe nyoe, nyang na nyan MoU Helsinki, nyan pun ata tsunami jok. Kon ata peujuangan awaknyan. Hana peujuangan ureueng luwa nanggroe. Meusidroe watèe peujuangan luwa nanggroe. Bèk jak peugah na peujuangan luwa nanggroe. Sapeue tan? Imeuéh keudroe. Teumasok lôn. Na ureueng meungaku lagèe. Bèk jak peusalah lé ureueng luwa nanggroe. Nyoe lôn peutrang bak ureueng droe syedara lôn. Jadi kata kunci jih dua boh sagai. Kata kunci jih. Meunyoe mantong na ureueng peugah lawan, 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 lawan lam nanggroe, seumeuntara jih tinggai di luwa nanggroe, tapi hana ipeugöt saboh konsep peujuangan lagèe wali peugöt, maka ureueng nyan ureueng awam atau ureueng memang siteungoh pungo. Hana mungken tayue lawan bak rakyat Teungku meutuah. Hana mungken rakyat nyang lawan keudroe tan ngon breuh rumoh tan. Hana mungken rakyat nyang lawan. Hana mungken ulama teungoh seumeubeuet jak lawan. Hana mungken Teungku meutuah. Nyoe lôn peutrang. Hana mungken santri jak lawan Teungku meutuah. Teungoh meurunoe keudroe. Hana mungken mahasiswa jak lawan. Teungoh meurunoe keudroe. Karena Aceh nyoe NKRI. Meunyoe na ureueng peugah Aceh nyoe saboh neugara, nyan ureueng siteungoh pungo. Meunyoe mantong ipeugah nyoe neugara Indonesia jak jajah Aceh, nyan ureueng siteungoh pungo. Nyoe peureulèe lôn peutrang bak ureueng droe, syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Meunyoe nyang peugah-peugah salah ureueng Aceh hana lawan, nyan ureueng siteungoh pungo atau ureueng awam. Nyang salah toh ureueng di luwa nanggroe. Nyang salah, teumasok bak wali keudéh. Salah. Kiban MoU, kiban referendum. Ha? Referendum 3 juta ateueh ureueng. Peue di luwa nanggroe? Na geupeugöt tanggapan laju, na troh neugara untuk jak respon, meusikan nanggroe tan. Nonton keudroe. Nonton keudroe luwa nanggroe, teumasok lôn. Oh, lôn hana lom na watèe referendum. Lôn kubeurangkat thôn 2000. Ha? Lôn hana rôh lom lah. Nyoe lé lôn peutrang lé bacut. Meunan cit kiban ureueng prang meukacoh lé. Ha? Kiban disiksa bak rumoh geudong, kiban disiksa bak simpang KK, kiban disiksa bak Arakundo, kiban disiksa bak Beutôk Atueng. Peue jipeubuet ureueng nanggroe? Yeh keudroe, jak main cewek keudroe, ijak meujudi keudroe, jak diskotik keudroe. Tiep-tiep malam uroe Minggu. Inonton lé peue nyang teujadi di Aceh. Bèk hana mupat peusalah lé ureueng lam nanggroe. Nyoe peureulèe lôn peutrang ureueng nyoe. Meunyoe na nyang peugah salah ureueng luwa, nyan ureueng siteungoh pungo. Meunyoe na ureueng peugah salah ureueng lam nanggroe, nyan adalah ureuëng awam. Hana jikeupeue droe. Bék jak peucarông-carông droe keunoe bak rakyat uroe nyoe. Nyoe peureulée lôn peutrang laju. Maka pakon lôn hana kutamong bak koma laén. Hai bi peugah haba, 2 menit yue peugah haba. Ureuëng siteungoh pungo peugah haba, treb-treb jeuet peugah haba. Nyan ban uroe, nyan ban uroe keuneuk jak rhah ulée lom rakyat Aceh, jak peutamong rhah ulée ngon ie adén jak rhah. Ngon ie batri keuneuk rhah ulée bansa Aceh. Kon brat ilap. Syedara-syedara lôn, nyoe lôn kumeubabeh-abeh, nyoe pakon thon 2025 move on. Nyoe lôn tôb nyoe, beumuphom ureuëng droen. Lôn ulang-ulang ata-ata sot. Muphom. Meunyoe peureulée peugöt peujuangan lom, peugöt lagée wali peugöt. Peugöt eksperimen beurikot jih. Uji coba lom. Peue maté 25 ribée, beuntuk panglima prang. Bék peugah deka, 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 deka. I luwa nanggroe tajeuet beuntuk sistem negara hana jeuet. Peugah deka-deka nyang na peupungo ureuëng di sinoe lam nanggroe. Aci beuntuk negara di peungasingan lé sigoe. Peuleumah soe gantoe wali Teungku Hasan di droe. Hai jeuet. Hai jeuet Teungku. Soe nyang jeuet gantoe PM negara ureuëng? Bék lagée PM si Yusra Habib. Lheueh peuduek PM ka éh keudroe ngon awak inong lam keuleumbu. Saho ada jak. Bék peugöt PM lagée Teungku Yusra, Peugurée Rahman. Lheueh peugöt deklarasi ka seungab keudroe. Jak lé salop muka limong droe lam uteuen. Deka, deka, kamoe ureuëng dong bak garéh. Até woe ka ilakée cre lé inong. Bék meunan peugöt. Peugöt konsep lagée wali peugöt beujeulaih. Beujeulaih presiden negara, beujeulaih PM negara, lam negara di peungasingan. Nyatakan sikap di luwa nanggroe. Muprang lom. Nyan barô rakyat akan dibantu, rakyat akan didukung. Nyoe peugah deka, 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 nyoe beutôi, meunyoe pungo bék sikhan-khan. Beupunoh yue pungo yue. Bék payah seumayang di. Nyoe siteungoh-siteungoh pungo. Ah, igoe tu beutôi-beutôi pungo. Gara-gara tu siteungoh pungo. Soe lakée ilong. Nyang dua, kupeuék ni. Lanjut, ACC. Nyang peue droe beu siteungoh pungo, jeuet keuneuk peupuléh bék jareh pungo habéh. Assalamualaikum, Pak Pres. Waalaikumsalam. Peue kai peugah tanyoe dalam hana beutôi lé awak luwa kiban nyoe? Anggeue, nyan kon na simak, ono peue man meunurot droeneuh. Peugah hai lé meunurot droe, beu deungoe ureuëng na tinggai 174 droe tu nyoe. Neupeugah hai droe pantara lagée lôn tu, meujeuem kupeugah haba. Na itreun udeh maju. Hana u aku maju udeh kupeugah haba. Kana ilôn na peungalaman lhée fase kutuoh kiban teujadi di Aceh uroe nyoe. Ya rakyat tu. Ha? Rakyat maté beutôi-beutôi. Awaknyan kali peukab buet plueng lé luwa nanggroe tu. Masok kée je. Ha? Lanjut. Nyang keu nyan nyang taharap bék na lé ukeue nyoe na, Pak Presiden. Bék sampai deungoe mangat raéh ngon aneuk peurumoh teuh ka leubeh ada bungkôh jai. Ka raya beurangkat. Pane keunikmatan udeb tanyoe nyang dari nyang cara. Lheueh tapeukab buet bék plueng luwa nanggroe, akibat jih lam nanggroe inoe. Hai nan beumeuaceh tanyoe bacut. Nyoe peugah adoh deka, deka, deka. Lheueh peugah buet plueng luwa. Peue piasan nyan? Ya, meunan. Peugét yue konsep beupaih lé. Peugét secara penelitian bahwa pakiban metode nyang jroh untuk peumerdeka Aceh kali ukeue. Bék lé deungon cara-cara ortodoks triple nyan hana beutôi lé. Kaya meunan lé Pak Pres. Ha, peugah haba, bék dia sambot-sambot baru peugah ilée lagée lôn peugah haba, 5 minit bék pri. Ha, peugah haba yu, bék dia sambot-sambot baru lé. Lanjut yu, peugah yu. Neuk peuék sidroe tu. Nyan yub na nyang lakée ék nyan, peuék ulama, ha ék kukhém. Toh, toh. Pane jeuet lakée ék keunoe bak koma presiden. Awak-awak siteungoh pungo pane jeuet ék keunoe. Hari-hari. Ah, ya. Awak-awak. Awak i luwa nanggroe hai jeuet ék meunyoe bak koma ILC. Nyang mita bak koma-koma nyang jeuet peungeut rakyat tu, nyang ho nyang mita. Keunoe hai jeuet ék, padub na treb ka kubuka koma, hai jeuet ék. Aci share keunoe, jeuet ék keunoe. Aci share meunyoe jeuet ék keunoe. Ya, lôn share. Kukab aneuk jaroe meunyoe jeuet ék keunoe. Awak-awak luwa nanggroe, ngon kuseubut nan, baik Fadlun, Yusra Habib, Gorée Rahman, Musa Natiro, Arif Fadilah. Ha, meunyoe jeuet ék kukab aneuk jaroe, bri teubiet darah kukab. Meunyoe jeuet ék keunoe. Nyoe Fadlun lôn share, beuh, Teungku Fadlun. Ha, jeuet ék keunoe. Ya, kai ki be. Meunyoe jeuet ék kukab beudarah, meudarah kukab. Meunyoe jeuet ék keunoe. Share-share mandum. Awak di Eropa ju, jeuet keunoe. Hai jeuet keunoe, nyang mita koma-koma laén tu, habéh koma laén nyan. Nyang mita keunoe. Nyang jeuet dipeutreuk-treuk di awak nyan. Dipeureuteue-reuteue di awak nyan. Aci yue ék keunoe, keu meunyoe jeuet ék awak nyan, Musana Tiro, sineuk kukab bui teubiet darah. Lheueh nyan, Musa, apa kheun, Fadlun, Fadlun Musa. Lheueh nyan soe lom, Arif Fadilah, soe lom, Gurée Rahman, soe lom, soe lom. Nyang peugah-peugah deka lam koma sama nyoe. Nyang keu Teungku Fadlun. Aci yue ék nyang sigoe keuneuk teukalon. Keuneuk diskusi lam koma nyoe. Nyang kupeutreun ureueng-ureueng laén tu. Bah nonton di yub. Nyang payah kucok sikap bak 2024 akhé nyoe, bèk peubangai rakyat tu. Bèk deka-deka yue prang bak rakyat. Habéh dilap. Teungku Musana peue ka geurubah nama nyan kiban deh? Hana, teutap Musana Tiro nyang nan tu. Hana geurubah. Aci wék keunoe juga. Aci kirém bak nomor telepon nyoe kirém ju. Bak nomor telepon. Oh, jroh, jroh. Yue ék keunoe, peugah lé nyan lé tuléh peugah lom, wéh Teungku Syeki ka geutantang awak droeneuh, yue ék keunoe. Bèk jak mita komal-komal ton dum. Jadi hai jeuet ék. Gohlom jeuet ék ka teupoh mita. Nyang kon mandum junior lôn nyan, mandum tuha lôn awak nyan. Lôn pui peugarang-garang droe dum. Mandum junior, hana itamong lam peujuangan 1978. Yum sumpah meunyoe na itamong, itu peue-peue dan dum nyan. Walaupun ka sajan wali terakhir. Jadi Teungku Fadlun nyan hana sumpah nyang berarti ya. Oh, mana lupa lôn. Keunan awak M man. Hai kiban ureueng M, ureueng sajan wali, kiban ka ureueng M droe. Aci nyang mewakili Fadlun jeuet cit keunoe. Nyang bri awak-awak ka reton-reton ék keunoe, nyang siteungoh pungo keuneuk peupuléh sinoe, ék keunoe. Aci peugah nyoe lôn aneuk buah Fadlun, kupeuék ju. Keuneuk eu droe. Hana jeuet, hana jeuet meusidroe. Ha? Meusidroe hana jeuet. San Teungku Musana peue hana deuh hana lé ulèe nyoe, peue hana geumeungon lé ngon lôn peue. Kok jih kirém mandum, kirém mandum. Tép-tép rayeuk kirém mandum. Nanti ka teukeujot ka hana nyang bak geu presiden. Hana na. Tagawa, hargai tem. Baik, baik tu, baik ban kirém, baik ka presiden. Ha, nyoe soe lom lakèe. Wi, yu, saya lagi nyawa dua, na. Oh, Haji jaweueb ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe kiban mewakili ureueng luwa kiban nyoe. Barangkasoe jih, Haji mewakili jih, peugah mewakili soe. Peugah ju. Nyang ka 211 droe. Atau droe langsung, peue Fadlun, peue barangkasoe, nyan junior lôn mandum nyan. Mandum junior lôn nyan. Peugah aja barangkasoe. Ah, nyoe cit tu. Han jeuet mewakili nyoe jih nyang luwa junior, nyoe senior tu. Ya. Teungku Fadlun cit undang, saat kali lôn share, ka warga lôn share. Peue na giat. Meunyoe bak preh meunoe, meunyoe nan Teungku Fadlun nyang kawe pih jeuet jak keunan. Meunyoe nyang asli han jeuet jak. Bak grup-grup retan-retan nyang ijak nyan keuh. Nyang maté bunoe ideungoe gobnyan watèe sabe peugah haba. Awak laén hana deungoe-deungoe seungab keudroe. Ah, nyang keubeuna jih. Maka jih lôn hana kutamong bak koma laén. Ah, ilôn dikeue bri watèe ilawan di ureueng laén. Ilawan di ureueng laén, nyan ban. Nyan ban sengaja ipeugöt. Meunyoe lagèe nyoe lam koma lôn. Watèe itamong Teungku Fadlun ka alèh mengunci babah laén mandum, hana nyang kiban tacok solusi Teungku Fadlun. Hai tanyong meusikrek pih. Oh, nyang kali lôn tanyong. Pajan neuwoe Teungku Fadlun, tajép-jép kupi, ya. Hana solusi, ya, tanyong. Kan na keluarga ngon nyan inoe kah. Mesti kadang gak tahu keluarga, bèk sengaja lam pergi kah. Taduek kiban tadiskusi, ya. Nyan meunyoe teumpat gobnyan geuwoe, nyan handphone peumaté mandum. Nyan bak ukuran. Bèk tapeugah keunan u Aceh. Di Jakarta peumaté handphone. Betul. Han patéh neutés sigoe. Ilôn salut meunoe, Pak Pres, deungon na droeneuh tamong lam koma lagèe nyoe, kan tateupeue informasi luwa. Bèk tanyoe ka hana tamita péng, hana tamita raseuki, gadoh tadeungoe-deungoe haba ideologi sabe ka. Ai, sang-sang nyoe ju keudeh ka, tapreh nyoe 3 minggu hana u keureuja lé, kadang singoh meurdehka ju watèe geujuang. Hai kaseb lôn, kaseb lôn jra, kalau kupeugah, lôn kaseb jra. Maka jih roh tapeugah nari bèk sampai pungo aneuk bansa kan, lagèe nyan bèk gasa tameusu, Pak Pres. Ya, bèk meucre inong gob nunggi. Jih mangat keudroe luwa nanggroe. Lé peugah haba, lawan, lawan penjajah, nyan negara, negara Aceh, bèk peugah kon negara. Kon buet pungo nyang peugah haba nyan. Peugah-peugah tok. Ya, awai lam nanggroe, ka beutôi that kira nyang reuton-reuton nyang peuté awam. Ya kan? Ha, meunyoe tapeugah nyan negara itu Aceh, peugok perlawanan. Wali kon geupeugah negara, ilét ipeucrok wali. Langsung ipeucrok. Peue ka rhot teuk? Pakon rhot? Oh, Teungku AL ka rhot ko? Peue ka habéh paket? Nyoe meunan cit Teungku AL. Na, Pak. Na, Pak Pres. Tanyoe teungoh telepon nyan. Kon di Teungku ACC pakon rhot. Oh, tes. Oh, ACC. Ka habéh paket. Keunoe beukong paket. Bèk paket, han, paket bak geupiep ureueng luwa. Bak geupiep ureueng luwa mungken rhot-rhot geuh. Bak mita-mita ureueng luwa. Jadi, nyoe kon na ureueng 200 droe kan. Pakon lôn harôh ungkapkan mandum kali nyoe. Lôn ungkapkan mandum keuleumahan-keuleumahan dalam peujuangan Aceh Merdeka 1976. Keuleumahan jih payah taungkap mandum. Ha, dan kemudian pat keulebihan-keulebihan 1976. Keuleumahan 1976 di luwa nanggroe. Ureueng di luwa nanggroe hana keureuja sapeue untuk diplomat internasional. Wali nyang na siat sagai. Lé nyan ka sakét geuh, ka sakét geuh. Lé nyan teujadi peurpeucahan di luwa nanggroe. Hana keureuja sapeue-sapeue lé. Nonton-nonton ureueng lam nanggroe muprang, meukasoh lé ureueng muprang. Keureubeuen luar biasa, kalon lé, ka meunyoe na weueh lé bacut. Ha, lôn kutamong thon 2000, bèk teusalah. Watèe sigohlom thon 2000 ka muprang ureueng luar biasa. Ha, nyang na nonton-nonton luwa nanggroe. Pajan lôn kuteupeue bahwa awaknyan nonton-nonton luwa nanggroe, lheueh lôn tamong thon 2000. Awaknyan barô dijak, ya, jak diskotik keudroe malam minggu, ya meu'en judi keudroe, ya kan? Hana mulai. Dan nonton di luwa nanggroe, peue dalam nanggroe. Padub na lé ka keureubeuen ureueng, sigoe-goe na lé bak TV-TV, peue kheun, karena jeuet nonton bak TV lokal. Sigoe-goe na lé tanyan. Kon bak TV Indonesia, Australia. Tapi tanyoe jeuet tacok sinyal TV dalam nanggroe. Jeuet tacok nyan. Atau lewat telepon, dipeugah lé keuluwarga, sekian na nyang ka syahid, na ka maté lé teuntra, nyan nonton-nonton tok. Jadi untuk peubuet diplomat internasional hana. Meunyoe na neurhom bak muka lôn sigoe, sigohlom teujadi MoU Helsinki na dialog, baik wali na dialog ngon peue, rhom bak muka lôn sigoe. Meunyoe na dialog, keucuali deungon wartawan, nyan sigoe nyang wali dialog wartawan. Wartawan Tempo meunyoe lôn hana salah. Atau peue kheun, peue media nyan, nyan na dialog sigoe saja. Watèe tanyong kiban peujuangan deungon segala cara akan teuteumpuh keumbali. Ha, nyan nyang na dialog nyan. Hana dialog wali na muncul di PBB. Hana dialog wali muncul di Inggris. Hana dialog wali muncul di negara-negara lain. Hana lom takalon. Meunyoe na langsung muncul sampai uroe nyoe. Ternyata hana. Nyang na nyang geupeugah penerangan, nyang na buku geupeugah leubeh-leubeh. Peue tapeusalah wali? Kon. Hana tapeusalah wali. Memang nan keumampuan. Nan keumampuan. Karena gohlom na negara nyang sokong lagèe Papua, lagèe Timor Timur. Timor Timur, Portugal. Langsung diperintahkan Australia, dukung Timor Timur. Nanti Australia ditelepon Inggris, karena nyang di jajahan Inggris. Ditelepon Inggris. Dia Inggris ditelepon Belanda. Belanda ditelepon Amerika. Mengketam Barat. Ha, geutanyoe pat selama 29 thon di pengasingan wali Teungku Hasan di Tiro. Hana. Peue tapeusalah wali? Hanjeuet tapeusalah wali. Memang nan keumampuan. Maka watèe teujadi MoU Helsinki, wali mogok makan. Harôh woe keunoe. Karena heavy woe lom watèe masa wali. Geumogok makan harôh woe wali dia. Baru po wali lah. Nyan pat dasar. Nyoe keuteurangan Teungku Musa Tiro. Lôn hana kuteupeu. Geupeugah lé Teungku Musa Tiro. Sampai mogok makan. Wali peureulèe woe. Kenapa kon? Geuteupeue geusadari. Selama 29 thôn di peungasingan, hanjeuet geugidong Aceh meusigoe. Bumoe teumpat geulahé, hanjeuet lé geugidong. Ha? Nyan ureueng peugöt peulawanan lawan negara tu. Bèk hana meupat. Tapi maka kemudian na lam MoU Helsinki nyan keuh, maka wali ék mampu geupuwoe dan syahid nyan atau meuninggai di dalam nanggroe sampai uroe nyoe jeuet tajak ziarah bak kubu wali. Mat sampai meuninggai di Sweden, lagèe Daud Paneuk, meuninggai di Sweden, Amir Sak meuninggai di Sweden. Kiban jak saweue keunan, hana soe jeuet saweue. Jadi nyoe nyang lôn peutrang bak ureueng droeneuh, syedara-syedara lôn. Arti jih memang peujuangan 1976 hanjeuet tapeusalah ureueng dalam nanggroe. Nyang jeuet tapeusalah ureueng luwa nanggroe. Asai ureueng luwa nanggroe mandum jeuet tapeusalah. Teumasok lôn, thôn 2000, lôn salah cit. Pakon hana kuyue seutôt prang. Ha? Badai luwa nanggroe hana ureueng nyang dukong pemerintah. Padahai hana seutôt prang tadi. Ha? Ternyata memang hana soe ék seutôt prang. Karena ureueng Aceh peugah galak that geuprang, lagèe pajoh bu, bulukat beungoh. Geupeugah, ya rasa 25 ribèe, maka hana pat talakèe tanggung jaweueb. Ureueng luwa nanggroe, ureueng dalam nanggroe pun hana pat lakèe tanggung jaweueb. Karena galak droe lam prang. Oke, karena paham-paham menyesatkan ibi. Muprang, muprang rakyat. Beudôh ulama, muprang. Abéh teuma ulama tu. Nyoe peureulèe lôn peutrang Teungku Aeng. Silakan nyang lakèe keunoe. Na jeulaih, Teungku Aeng?